ʻIo ʻEiki, ʻoku mau fakamālō, fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. Kuo ke ikunaʻi e fili fakaʻosi. Fakafetaʻi. ʻOku mau tuʻu ke mau fakamoʻoni ʻi he mālohi naʻa ke fokotuʻu. ʻIo. ʻIo. Ke mau maʻu e faingamālie ke mau hiki homau nima. Mālō ʻEiki. Ke mau vete ko koe ʻa e ʻOtua, ko koe ia ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ʻo e ngaahi tuʻi. Tuku ʻEiki ke ʻoua naʻa hoko pē ia ʻi heʻemau lea pe ko homau ngutu, kae fai ia mei he tefito homau loto. Ko e fakamoʻoni ia ʻEiki ʻo ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō, ko e ʻuhinga ko e ikuna kāfakafa kuo ke fai. Tuku ʻEiki ke fakatefito ai e moʻui ko eni ʻi he toenga ʻo e 2019 pea mo e ngaahi taʻu lahi ka hoko mai. ʻE kei muʻomuʻa pē ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē. ʻIo. ʻE kei hiki ai pē ho langilangi, ʻoatu ai e ngeia mo e fakafetaʻi he ʻoku taau mo e maʻu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole ke mou meʻa ki lalo, mālō ʻaupito. ʻI he momeniti pē eni kuo pau ke fakaafeʻi mai ʻetau kau hiva. Ngāue lahi ʻaupito e kau hiva he uike ni. Toe takanoʻi kinautolu ki he feituʻu. Ke nau meʻa mai. Pea tānaki mai ʻa e kau hiva ke nau meʻa mai. Hangē pē ki he pule hiva. Ko e vave pule. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole ki he kau hiva ke nau ngāue mai. Hanga he worship he pongipongi ʻo peluki hoku loto mo e fakafetaʻi. Talamai he hiva, talamai he hiva naʻa tau toki saame ʻaki. Mate, ko fē ho huhuna? Faʻitoka, ko fē ho mālohi? Wow. Hanga he ʻEiki he pongipongi ni ʻo fakamahino ki faʻitoka, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mālohi ʻa mate. Ko fē ho huhuna? Ko e huhu ʻa e ngata ʻoku kona. Talu mei he ngoue ʻi ʻĪteni e huhu ʻa e ngata ʻia ʻĀtama pea mo ʻIvi. Pea fakafetaʻi ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo ne toe tuku. Ko e ngaahi ne ʻomai ʻa e fakanonga, ko e fiemālie. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kau tangata ko eni ko Tuʻupā. Naʻa mau lava atu ki Manutuluti ʻaneuhu. Naʻe kole mai e faifekau mo e kāinga Manutuluti ke mau ʻoange muʻa hiva ʻaneuhu. Ko e fai kotoa pē ke fakalāngilangiʻi e ʻEiki. Ke ʻilo kau lahi ʻetau taimi he mole noa ia pea kuo vave foki mai e ʻEiki. ʻOua fakamohemohe. Fai ha meʻa ke lāngilangiʻi e ʻEiki. Ko e hiva ko eni te mau hiva atu ʻaki, ʻoku pehē ko e ʻofa taʻemalau. Ko e faʻahinga ʻofa ia ʻoku ke toe lau. Ko e feituʻu ʻoku ke ʻi ai pē hū mai ki he pongipongi ni. ʻE hoʻatā ko eni. Tuku ke paasi atu. Pe ko fē tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ko e ʻofa ko ia ʻoku ke toe lau ia meʻa ʻoku ke hū mai mo ia. Kuo toe tuʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō. Siasi, ko e ʻofa ko ia. Tamai naʻe ia e kolosi. Ko kitaua naʻe tonu ke ʻauha mo e mate taʻengata. Kuo ke maʻu e faingamālie ʻo toetuʻu hotau ʻEiki. Ko e matapā ia ki he tauʻatāina mei he pōpula he anga. Pita. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Toe foaki ha pasipasi ʻoku toe lelei ange, siasi. ʻIo. Uē, ko e pasipasi. Soana. ʻI he momeniti ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke u talitali e tokotaha ko eni ko e kaungāmeʻa, fuoloa ʻemau tupu hake ʻi Tavatuʻutolu. Ka ʻoku kau ki he Siasi Fakapenitekosi ʻoku nau ʻi vahe ʻi Melipoane. ʻOku ou tui ko e tuʻo ua eni ʻema felongoaki, ma ʻuluaki felongoaki ʻi he Nuʻusila ʻi he tau konifelenisi ko ē naʻe toki ʻosi. ʻOku ou tui ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoange kiate ia ke ne ʻomai ha kiʻi talaloto he ko hono ʻuhinga ko e meʻa ʻoku ne fakaʻamu ke ne vahevahe mo kitautolu ke tau ʻinasi. Fēfē ke tau fakapasipasi talitali Siale Lomu ke ne ʻunuʻunu mai. Siale. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko e taimi fononga ki he ʻEiki, tali pea ke mahino ʻoku tau fononga moʻoni ki he ʻEiki. ʻUhinga he toetuʻu e ʻEiki he ʻaho ni. Kimuʻa ke fai ʻa e talaloto, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e ngāue lelei ʻa e ʻEiki ʻoku fai ki heʻeku moʻui. ʻOku hangē pē ko hoʻomou tangutu mai, kapau naʻe ʻikai ke ke ngalo kuohili, kuo ke kau koe he lau. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia ʻetau fononga. Neongo pe ʻoku fēfē anga e fou e hala, ʻoua ʻe tō, pea tafoki. Tō, tuʻu, ke ʻosi ʻilo pē founga ke ke fai. Ko hono ʻuhinga, heʻikai te ke ʻave ʻe koe, ʻe au, ko koe pē te ne ʻave koe ki he feituʻu ʻoku ke fiemaʻu. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi, koeʻuhi ko e faingamālie ko eni, ko e tokoua ko eni ʻoku ne tuku mai ke u tuʻu ʻi muʻa ʻiate kimoutolu, siasi, kāingalotu ʻa e ʻEiki. Ko au mo koe, ʻoku ʻikai ke ta faikehekehe taua. Ko e kakai ʻoku nofo ki he ʻEiki, tau ʻosi mahino mei kia tautolu. Ko ʻeku haʻu ko ē, ʻoku ʻikai ke u haʻu ia pea pehē ke toe fakafoʻou, no. ʻOku ʻikai ha meʻa pehē ia heʻeku moʻui ʻaʻaku. Faʻahinga feituʻu pē te u ʻi ai, ka ʻi ai e ʻEiki, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Pea fakamālō lahi atu ki he siasi, koeʻuhi ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku mou fononga mai ai, pehē ki heʻeku moʻui naʻa fononga mai ai. He ko e fononga mai koeʻuhi ko e kiʻi meʻa fakaʻeiki ʻoku fai ʻa e taʻahine ngāue. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, kātaki kuo hala ʻeku lau. Ka neongo ia ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e lelei kotoa pē ʻoku haʻu mei he tama ko ē ʻoku tau feinga ki ai. Pea ʻosi fakafeʻiloaki atu pē au he faifekau, ko hoku hingoa ko Siale Lomu. Pea ko siʻete lele mai mei he kiʻi kolo, hangē ko e lau ko ē ʻa e meʻa, ko e tama Tavatuʻutolu au, ko e tama Longolongo au, ʻoku ou tupu tonu ʻi loto Kolomotuʻa. Pea ko e siasi ko ē ʻoku ou kau ki ai, ko e Holy City Tongan AOG ʻi Melipoane, mei he tafaʻaki fakahihifo ko ē ʻo Melipoane. Pea ʻoku ou loto ke kamata ʻeku testimony. Kimuʻa ke u maʻu ʻa e ʻEiki, ʻi heʻeku fakakaukau, mou kātaki pē ka ha fuoloa. Ta fuoloa tolu he ʻEiki ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Sai ange ia, ko falemahaki ia, ko e meʻa ʻe hoko, ko e fala kelekele pē au ki ai. Ka ʻoku ou fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻene tukuange mai he faifekau e faingamālie ko eni. Pea te u ʻaiʻai pē au he ko e saiʻia ʻaupito au he meʻa ko e talanoa hikihikiʻi ʻa e ʻOtua he ko ia ʻoku ne hanga ʻo tataki kitautolu. ʻEku fononga mai, ko e moʻui, ko e ongo mātuʻa, ko e Uēsiliana. Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku ʻilo pē faifekau, haʻu ko ē he Penitekosi, ko e mau meʻa ʻoku fai, te u tala moʻoni pē. Toʻotoʻo atu e pia mo e meʻa mo e kaila atu. Tuku ena mo e maumau taimi. Ko e hā leva e ʻaho ni ʻoku hoko he taimi ni? ʻOku ou hoko ko e tangata tuʻu ʻo fakamoʻoniʻi ʻa e kosipeli naʻe tala ʻe he ʻEiki. Pea haʻu ʻa e fononga, naʻa ku fakakaukau pē, mei heʻeku tupu hake, ʻo ʻalu hake, ʻo aʻu ki he fakafuofua ki he taʻu 50, toki manatuʻi e ʻEiki mei he vahaʻa ko ia. ʻA ia ʻoku ou fakakaukau pē, meʻa mau, it's a waste of time for myself, ʻi he fuʻu taʻu, vahaʻa taʻu ko ia. Pea u haʻu ai, ʻo aʻu mai ki he, mau hiki mai ki Nuʻusila, ʻo mai faingamālie ai. ʻI he 2011, naʻe maʻu au ʻi he mahaki. Pea ko e kanisā. Pea kuo kamata ke haʻu e meʻa kehekehe. Pea u fakakaukau leva, ko e hā ʻa e meʻa te u fai, te u lava ai ke ma feʻao mo e mahaki ko eni. ʻOku hangē pē ko ʻetau fononga ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ia ʻe faingofua. Ko e tokotaha kotoa pē te ne maʻu e kanisā, ko e meʻa pē ʻoku ʻuluaki lele mai, Sīsū ē, ke u moʻui, fakamoʻui au, ko e ʻuhinga ko ʻapongipongi. Ē? Pea, ʻi he taimi ko ē naʻa ku maʻu ai, ʻa ia, ʻikai ke u tala ki he hoa he taimi naʻa ma foki, kuo toki tala ki he tamai hoa, ʻoiauē, fakaʻofa moʻoni ko koe, ʻoku ou pehē loto pē, man. Kapau ko e ʻatunga ia he hoa, te ne toe hanga pē ʻo tāmateʻi au. Ka u pehē loto pē, tuku pē hangē ko e lau ko e fononga, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe taha. Haʻu e fononga fou mai ko ē ki Nuʻusila, pea u. Ko e 2014 mahalo pe ko e 13. Naʻe muimui hoku ʻuluaki ʻalu hoku foha ki he siasi. Ko e ʻuhinga ko e fanga matāpule ʻoku ʻi ai. Pea, ko ʻeku sio ko ē ki he ʻalu ko ē foha, ʻalu ange foha, kei fai pē takataka ia mo e pehē pē ko e lelei taha ia. Pea taimi ni ʻalu ange foha, ʻoku ou tala atu foha. Tuku ʻo faʻa haʻu ʻo talanoa maumau taimi mai kiate au. ʻAlu he ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ha meʻa. Ko au ko e tamai, ko au pē ʻoku ou ʻilo e meʻa. Tā ko ē, hangē ko e lau ko ē meʻa. Ko ʻeku lea, ʻoku kamata pē mo ʻeku muʻa vaʻe. ʻIkai ke u hanga ʻiloʻi, ko e lelei taha ia, ʻe hanga ʻe he ʻOtua tataki mai au ki ai. Pea, aʻu ki he 2015, ʻo toe maʻu au he mahaki ko e mafu. Pea ʻave ki falemahaki. Pea u fakapapauʻi mei ai. Mo e fanongo he malanga he meʻa kotoa pē. ʻA e tala mai ko ē he meʻa, he tohi. Ko e tui pē te ne lava ke ne hanga veteki e meʻa kotoa pē. Pea fai ʻi loto mo e moʻoni. Pea ko e talu e 2011 ki he 2019, ʻoku ou kei fetakai pē mo e meʻa. Folo pē foʻi ʻakau, pea mo e lotu pē ʻo kole ki he ʻEiki, ko e hā ha lelei te u fai maʻau ʻEiki. Pea ʻomai ke lahi, ʻuhinga ke u tala hoʻo ongoongolelei, kosipeli. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi veesi folofola ʻoku ou maʻu mei heʻeku kamata ko ē fononga ki he ʻEiki. Ko e ʻomai heʻemau faifekau ko Penitani Manoa. Pea ko e hingoa e siasi ko ē ko e House of Grace ʻi Nuʻusila. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻomai ai e veesi lauloto, pea u pehē ange ki he faifekau, ko e ʻai ke fēfē e veesi lauloto? Fielau he ko e fehuʻi taʻemahino, ē? Ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi pe ko e hā e ʻuhinga ʻo e veesi, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e veesi ko eni. Pea u ʻalu, talamai pē ʻalu pē ʻo lau. Ko e nofo ki he ʻEiki, ʻe hanga pē he ʻEiki ʻo tataki e meʻa kotoa pē. ʻAlu ʻo lau mo lau, ʻo u toki mahinoʻi ai naʻe pekia Kalaisi. Ko hai? Ko koe pea mo au. Palopalema? Ko hai? Ko koe. Faingataʻaʻia? Ko hai? Ko koe mo au. Hala ke ʻi ai ha palopalema ʻa e tama ko ē ʻoku tau fononga ki ai. Kei lava pē ʻo fakalongolongo. Kei lava pē ʻo tali e meʻa kātoa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e ʻai atu, pea tau toe veiveiua. Ke pehē mai, ʻō, mahalo pē. Ko e ka moʻui he ʻEiki ʻai te meimei. Ko e pehē mai pē ʻEiki ʻalu, ko e ʻalu. Pehē mai pē ko e tafoki, ko e tafoki. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi. Pea, ko e kiʻi veesi ʻoku tuku mai, ko ʻĪsaia, vahe 53, veesi 5 mo e 6. Ka naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Sio, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tala mai. Ko e taimi ko ē ʻoku lavea hotau loto, pea lea ke mahino ʻoku lavea moʻoni. Ē? Ko e lavea ʻa e loto ʻai ke mahino, ʻiloʻi e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Ka ʻoua ʻe lea mai ngutu mo sio mai, kae kei fai atu e meʻa ʻi he feituʻu kehe. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga ko ē ʻoku tala mai ko ē ʻe he kiʻi foʻi veesi ko eni. Naʻe fakavolu ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Naʻe ʻiate ia ʻa e tautea koeʻuhi ko ʻetau fiemālie. Pea ʻi hono ngaahi tā, ko hai ʻoku moʻui? Ko tautolu kātoa ko eni heni. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga lahi taha. Ko hono tā ē, naʻa tau toki paasi mai mei ai, koeʻuhi ko e pekia. He naʻa ne tali e meʻa kotoa pē, ha faʻahinga meʻa pē naʻa ke fai. Naʻa ke sio atu pē ki ai, naʻa ke kau pē hono ʻanuhi, kau hono meʻa kotoa pē. ʻI he ʻaho ko eni, kuo toe tuʻu e ʻEiki. Ne hanga ʻo tala mai, ko e ʻaho ʻe tolu pea ʻoku ke toe foki mai. Ko e ʻaho eni ʻoku tau fakamanatu ai ko e ʻaho ʻe toetuʻu. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e ngāue lelei ʻa e ʻEiki ʻoku fai heʻeku moʻui. Ko e pē ke ʻi ai ha taimi ʻe te fakakaukau. Ko e taimi ni, hangē ko e lau ko ē ʻa e tau faʻa kananga fafai. Ko e vole pē pē mai hoa. Ko e lotu e moʻui ha pusi ko talaange. Hoa, Lele pē koe ia koe, lele pē ʻa Ale ia Ale. Ko hono ʻuhinga, ko e taimi fononga ki hēvani, heʻikai te u hanga ʻo taki mai ho nima. Ē? Fakakaukauʻi pē koe hoʻo meʻa kotoa pē, fakakaukauʻi pē au e moʻui. Koeʻuhi, he ʻoku nounou e moʻui he taimi ni. Pea ko e tau fononga, mou manatuʻi maʻu pē kāinga lotu. ʻOua te mou fakakaukau ki ʻapongipongi. Fakakaukau mai pē ʻaho ni ke mahino tau aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e tomorrow, it's another day. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ki he moʻui ʻa e ʻEiki, ē? Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi. Ko e lelei kotoa pē, ʻikai ha lelei e meʻa, pau pē ke haʻu ki he lelei kotoa pē ʻoku ʻomai mei he ʻOtua. Ke tau hanga mahinoʻi, ko e tau muimui moʻoni, ʻoua pē toe ʻi ai ha meʻa ia ko e afe. Ē? Ko e ʻuhinga, ko e tau fononga ʻoku pehē ni. Taimi pē ke tau hū mai falelotu, tau tau e pekenene mo e meʻa tuʻa matapā. When you walk outside, you get the gun and ready ke hā. Ko e tāmateʻi ia mo e fakaʻauha. Ē? Pea kapau naʻe moʻoni hoʻo hū atu mei heni, ʻi ho loto ke ke hanga tala mai. Ia pau kuo lau mai tang, ei, ʻoua fakamolemole. Talanoa ha meʻa ʻe langa hake siasi, fāmili, mo e meʻa kotoa pē. Ē? Kae pea, ko e toetuʻu foki eni. Pea ʻoku ou toe maʻu pē e laulau pē ʻo e folofola. Pea u maʻu leva ʻa e kiʻi foʻi kaveinga ʻe taha. Ko e Sione vahe 3. Mou ʻilo kātoa pē moutolu. ʻIkai ha taha te ne ʻilo heni. Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē ʻe taha naʻe fakatupu. Ko ia kotoa pē ʻe tui, pikitai kiate ia, ko hai ia e meʻa? Ko tautolu kātoa pē moʻui. Ko ia ʻoku veiveiua ʻene tui, faʻiteliha koe pe te ke hā hoʻo meʻa ʻe fai. Ē? Ka mou sio ki he lau ko e meʻa. Ko e ʻofa, kuo ʻosi hanga he ʻofa, kāpui e meʻa kotoa pē. Te ke ʻuluaki manatuʻi maʻu pē ʻe kamata e ʻofa mei ʻapi. Ko e ʻofa te ke ʻofa ko kaungāʻapi. Manatuʻi ho tokoua, pea ko e foʻi meʻa ʻe taha. Ke ke ʻofa ko ho fili, he ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu atu ai ho fili, ko e taimi ʻoku fakatuʻutāmaki. Pea hangē ko e lau ko ē, te ke laulau atu pē kae siosio mai. Tuai pē ʻene foki atu. ʻE, kai hake ena, ē? Ko e meʻa ʻoku tau ō mai ko ē ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ke tau toe, ʻai ke tau toe mākamio. Pea haʻu ke mahino ko e tau fononga, tau fononga, ko e fononga ka lōloa. Ē? He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingofua, te tau tohumu, te tau tuʻu. Faingataʻaʻia. Ē, maʻu e mahaki kotoa pē, ʻamusia e kakai ē, ʻoku ʻikai ke nau maʻu e meʻa. Pea ko e taimi ni he moʻui ʻoku fakakaukau. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻatā e mahaki ki he tama ko ē ʻoku moʻui lelei. Ē? Kae ʻomai kiate au lōua e meʻa. Ē? Ko e taimi ni he moʻui, ʻoku ou lava pē ʻo ʻilo. Ko e taimi ni ʻoku ʻikai ke u lava tuʻu he ngāue e kanisā. Ko e mafu ʻo hole pē, luelue pē, tō. Ē? Ka ko e hangē ko e lau ko ē e meʻa. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ʻoku hulu fau ʻi he anga ʻetau fononga. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu e tukuange e faingamālie ko eni maʻaku. Fakafetaʻi kia moutolu pea ʻofa ke kau e ʻEiki tāpuekina moutolu he meʻa kotoa pē. Pea taimi tau toe fehāʻaki. Pea tau toe fehāʻaki he ʻEiki. Pea ko hono fakaʻosi, ko e kiʻi hiva ʻoku faʻa pauʻaki he kau leka, ē? Ko e, ʻoua ke fakamanatuʻi ʻeku kiʻi ngalo e foʻi hiva ia. Ko e, read your Bible and pray every day. Ko e kiʻi foʻi lea faingofua, ʻoku tau fakakaukauʻi ʻoku faingofua. No. Ko ʻene pē, ʻoatu ke lau e Tohi Tapu, Tohi Tapu ki tafaʻaki, telephone in front. Teke ē, tuku ē he ʻoku ʻikai ke ʻaonga. This is the word of God. Ē? Meʻa ʻoku mahuʻinga taha ke tau fononga ai. Ka ko e ʻoku ou fakamālō lahi, ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, ke tau toe fehāʻaki he ʻEiki. Mālō faifekau. Ka ʻoku ou kole pē, ʻoku ʻi ai pē kiʻi foʻi hiva, talu ʻeku ʻalu hake. Neongo e hangē ko e lau ko ē e meʻa, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ʻa e leʻo ia. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha, ko e lea, ke ne hanga fakalaveaʻi e loto e tokotaha kotoa pē. Ko ia pē, mālō tuʻa ʻofa atu. Tau ngāue ko e ʻalu ki he ʻEiki ko e ʻikai ha meʻa. Siʻi ē. ʻOku ʻi ai loto siʻi. Fā, fā. tohi ʻe he palōfita, kuo pau ke kalusefai ia. Fakafetaʻi Sīsū. Kātaki kāingalotu mou hiva mai pē ki he tōʻonga. Fua tokotaha ʻe maʻu ia. Hangē ko ia kuo tohi ʻe he palōfita, kuo pau ke kalusefai ia. Sīsū ē, Sīsū ē, hoʻo fua tokotaha pē. ʻIkai haʻo lea, ka ke siʻi fakalongo pē. ʻAi nonga siʻetau fai vale. Naʻa nau taki ia ki he kolosi, tukifa ʻo e vaʻe mo e nima. Pea nau hokataoa hono vakavaka, malingi e vai mo e taʻataʻa. Sīsū ē, Sīsū ē, hoʻo fua tokotaha pē. ʻIkai haʻo lea, ka ke siʻi fakalongo pē. Kae nonga ʻa siʻemau fai vale. Mālō, ʻofa atu. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ni. ʻOatu ʻa e fakatapu kia Lualala mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu ki he kau tangataʻeiki, poate kau tangataʻeiki, pehē ki he kau fefine, siʻi fanga tokoua, ngaahi tamai, fofongaʻi faʻē, ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻikai ke pehē ko ha houa pē eni, ka ko e taimi, pe ko e foʻi momeniti ʻi he moʻui ʻa e tangata ʻoku mānava ʻi he funga māmani ko eni. This is not just an hour, but it's a particular moment specific to every man that is alive on the face of the earth. Naʻe ʻikai ha ʻaho pehē ni. There was not a day like today. Heʻikai ke ʻi ai ha taumuʻa, heʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ki he faʻahinga ʻo e tangata. Where there is no purpose and no hope for all of mankind for the future. Fakamālō atu ki he tokoua ko Siale mo e I give great thanks to my brother Siale and his testimony. Moutolu ʻoku ʻikai ke mou ʻiloʻi ko e lahi ʻia Siale, ʻoku haʻana ko ia Jonah Lomu. For those of you who don't know, the older sibling of Siale is the parents of Jonah Lomu. Ke haʻu he malaʻe ko e tafaʻaki hiva. Tukuange ki he kau tama ko eni, ē? Haleluia. ʻOku tau fakafetaʻi, ʻoku tau fakamālō hono kotoa. Fakaʻatā mo e motuʻa ni ke vahevahe folofola. Please allow me to share from the Word of God. Kitautolu he pongipongi, ʻi he efiafi ni. Sorry. Naʻe ʻi ai e polokalama ʻi he televīsone ʻi ʻAositelēlia ni. There was a broadcast of a program on TV in Australia. ʻA ia naʻe pehē, naʻe ui ko e, "This is your life." That was called This Is Your Life. Pea naʻá ku sio, ʻoku ou saiʻia he sio ʻi he polokalama ko eni. And I like to watch this program. He ko hono ʻuhinga neongo ka tau ʻilo fakatātā ha tokotaha ʻakapulu. Because if we can illustrate this with a athlete, Pe ʻoku tau manako he sio ai he malaʻe ʻakapulu. Or like Pastor said, you know, a rugby player who we are accustomed to seeing on the field. Tautautefito kapau ko haʻane haʻu mei he Pacific Islanders background, or Especially if they are of Polynesian or Melanesian descent. ʻOku ou fakaʻamu ke u ʻilo pe ko e fāmili fē ia ʻoku haʻu mei ai. It is always curious of us to understand which family do they come from. Ka naʻe ʻi ai e tokotaha naʻá ne toʻo ʻaupito pē ia ʻeku tokanga ʻi he polokalama ko eni, pea naʻá ku saiʻia pē au ʻi he sio, pea u sio ʻi heʻene ngaahi polokalama. But there was one particular person who they had, you know, covered in this program that took my attention. Pea ʻoku ou tui ko e tokolahi ʻiate kimoutolu. And I believe many of you ʻOku mou saiʻia kotoa ʻi he siofi ʻo ʻene polokalama. all like watching this particular person's program. Steve Irwin. Amen. Ko hai ʻe taʻesaiʻia he polokalama? Who wouldn't like watching this, you know, animal lover, nature enthusiastic person that is Steve Irwin? Naʻá ku sio ʻi he polokalama ko eni hono ʻomai e tamaioʻeiki ko eni ʻo fakaʻekeʻeke. And when I watched this program as they were doing the report on him, they were asking questions. ʻI heʻene taʻu 3. At 3 years old, Naʻe ʻilo ʻe ia, takai holo he tuʻa fale, pehē ʻene moʻui. He already knew his surroundings, the outdoors very well. Kumi ha meʻa ke fai. He would always be seeking for something to do. Hangē ko e ke fakamoʻuaʻi ai hono taimi. Almost to occupy his time. Talamai naʻe ʻalu ʻo maʻu e fuʻu tuʻunga he tuʻa fale. He said he found this thing in their house. ʻOsi meʻa ha lau miniti, hū mai faʻē sio hake ko eni kuo ʻosi tuʻu he funga ʻato e fale. And a few minutes later, his mother found that he was on the roof of the house. Talamai, ko hono taʻu 5. He was 5 years old. Maʻu atu ia mo e ngata kona ko eni ʻe ua, ʻoku takitaha ʻi hono ongo nima, hono taʻu 5 ia. He found two venomous snakes, both in each hand, at the age of 5. Pea naʻá ku ʻiloʻi leva mei heni. And I knew them from there, or they knew from there. He ko hono ʻuhinga ko ʻene tangataʻeiki, ʻoku saiʻia ʻi he tauhi ko eni ko e reptiles, Because his father liked to look after reptiles. Pea naʻá ku ʻilo leva, tā ko e foha ko eni ʻoku hoko pē ki heʻene tamai. And then they knew that this son is taking after his father. Talamai ko hono taʻu 7. He says at 7 years old, ʻOku nau faʻa vaʻinga naʻe sio he faiva Tāseni. He watched a movie about Tarzan. Pea ko ia mo hono friend ko ē naʻa na vaʻinga naʻa na tuku tāupe he uaea taufō, kae vilo ko ē uaea taufō. And he and his young friend would swing on the clothesline. Pea fakakaukau ai ia heʻene sio ko ē he faiva Tāseni. And he thought when watching the Tarzan movie, He ko e hanga ʻe Tāseni ʻo kākaaʻi e kau kākā. Because Tarzan was deceiving the con men. Naʻe ʻai pē hanga ʻe Tāseni ʻo maea hono noho kia he, tā ko ē foʻi maea ia hānesi mui he ko e for safety ia ko ē ke ʻikai ke tō ia ʻo mate ʻaupito. And Tarzan would wrap a rope around his neck, and then he would also have a hidden harness behind him. ʻAi ʻe ia foʻi maea ko ē ʻo nonoʻo ʻaki pea puna ia, mālō pē ʻene moʻui ai. And Steve did the same, but he didn't have a harness, and he was lucky to be alive. Maʻu atu ʻosi fakalanu kehekehe mata ai. And his face had already changed color. Talamai naʻe uʻu he kalokataile heʻene tupu hake talavou. Says that a crocodile bit him when he was growing up as a young teen. Ka ko hono ʻuhinga ko ʻene hanga ʻo fokotuʻutuʻu e tauhele, ko hono ʻuhinga ke maʻu ai e fanga kalokataile. Because he was setting up a trap so that he could capture one of these crocodiles. Pea ʻikai ke fie ʻalu ʻi falemahaki ke faitoʻo he naʻe mei motu hono vaʻe. And he didn't want to go to hospital because his leg almost broke. Talaange nofo ia ko hono ʻuhinga ka ʻalu ʻe melemo e fanga kalokataile ko ē ʻe maʻu ko ē he vai. He said no, if he were to go, the crocodiles that are trapped would drown in the water. Talamai, naʻe ʻi ai e foʻi meʻa ʻe taha naʻe ʻita lahi ai e community pea mo Australia, pea mo muli foki. And there was another thing where all of Australia and abroad were quite upset with Steve. Ko e fāʻeleʻi hono foha pea ko ia ʻoku ne faʻa hanga ʻo fafanga ko ē kalokataile. Because when his son was born, and Steve being the one who would feed the crocodiles, Haʻu ia mo e foha ʻo ʻai mai ki he kalokataile ko ē ke puna hake e kalokataile. He brought his son and, you know, teased it, that he was feeding the crocodile his son. Toki kole fakamolemole pē ki mui. He then apologized much later. Pea haʻu ai pē ke ʻalu ʻo ne ʻeti ʻi he faiva ko eni. Even unto the time that he was acting in this movie. Pea talamai naʻe 170 miliona e kakai naʻe sio ʻi māmani ʻi he faiva ko eni naʻa ne fai. I said there was 170 million people around the world that watched this particular movie. Ko e faʻahinga meʻa naʻe manako ke fai ai lolotonga ʻene moʻui. Because of the thing that he loved to do when he was alive. Amen. Amen. Pea lahi mo e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mole ai ʻene moʻui. And many times in which his life should have been lost. ʻI he 2006. In 2006, Ko e fakaʻosi ia, ko e ʻosi ia ʻene moʻui he taʻu 2006. That is when he came to the end of his life. Talamai naʻe, ko e stingray, ko e mou ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai e foʻi meʻa ko eni ko e huhu kona ko ia ʻi he ika ko eni. Steve was killed by a stingray while snorkeling. Naʻe mate ai e tokotaha ko eni. And he died. Ko e taʻu 44 pē ia. He was 44 years young. Hei, ʻoku ou ʻomai e faʻahinga fakakaukau ko eni kiate kitautolu. See, I want to bring this picture and this thought to us. Ko e foʻi space, ko e foʻi kamataʻanga ko ia hoʻo moʻui ki heʻene ngataʻanga. That from the beginning of your life to the end of your life. Pea moʻoni pē ia, ko e fakamoʻui kitautolu. And true it is that we have been saved. Ke tau fiefia ʻi he moʻui ko eni. That we are to be joyful and rejoice in this life. Amen. ʻA e tāpuaki kuo hanga he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi kitautolu. The blessing that God has bestowed upon us. Tokolahi e kakai ʻoku nau fai e meʻa tatau hangē ko e tamaioʻeiki ko eni. Many people have done the same thing like this man. Pea ʻoku totonu ke tau fai kitautolu meʻa ko ē, ko hotau talēniti ia ke tau ngāueʻaki. And it is true, like Steve, we should use our talents. Like even Jonah Lomu. Amen. Amen. Ka ko hono ʻo pango pē, pe ʻoku ou pehē, ko hono kovi nai. But the only downfall is, ko hono ʻuhinga ko e moʻui ia ko eni ʻa kitautolu. Because this life that is here or ours, ʻoku makehe ko hono ʻuhinga he ko e tokotaha kehe ia naʻa ne palani ʻetau moʻui. Amen. Is different because it is another person that planned our lives. Kapau te tau fiefia pē kitautolu pea ko hono ngata eni e moʻui ko eni. If we are only to rejoice now and then we reach the end of our life, pea ko hono ʻosi ia. And that is it. Pea tau fakakaukau. Meʻa ni ko ʻene ngataʻanga pē ia. And we think to ourselves, is this truly the end? Ki he faʻahinga ia. For some, ko e moʻui ia ko ia pē. Ko ʻene ʻosi pē ko eni pea ko ʻene ʻosi ia. For some of those who don't believe there is an eternal life or a life after death, ka ko hono ʻuhinga ko e ʻaho ko eni ʻoku tau fakamanatu. But because this today, the day that we are remembering, Amen. Amen. Ka toki tānaki ʻa Sīsū ki he moʻui ko ia, ʻa ia ko ē ʻete enjoy ʻa e māmani ko eni. If we were to include Jesus into the life that we are enjoying here on this earth. Hallelujah. Amen. Amen. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo ʻilo e meʻa ko ē ʻe hoko ʻapongipongi. Because we do not know what is going to happen tomorrow. Te tau fai pē ʻetau fiefia ʻi he moʻui ko eni mo hono ngaahi mālie. Then we get lost in enjoying the pleasures of this world. Ka ʻe ʻi ai pē taimi. But there will come a time ʻe hoko fakatuʻupakē mai. Where unexpectedly, ʻe hoko mai e meʻa kiate koe hangē ko e meʻa naʻe hoko kia Siale. Suddenly something. Pea ʻoku tau mahuʻinga leva heni ʻa e moʻui. And that is the importance and the value of life. Hoʻo moʻui ʻa koe. Your life. ʻOua te ke tokanga koe ki he moʻui ʻa e tokotaha kehe. Do not be concerned of the life of others. Moʻui ʻa koe. Your life. ʻOku ʻi ai e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua. There is a purpose from God. ʻOku toe laka hake ia he meʻa pē ko eni ko ē ʻoku tau fiefia ai he māmani ko eni. That is far greater than the temporary joy that we have. Hallelujah. Kae tautautefito ki he taimi. Hangē ko e vahevahe ʻa e tokoua. ʻIkai ke toe ʻilo pe ko e hā e tali. Specifically to the time when we cannot find an answer. Moʻoni he ko e fakakaukau ia kinautolu e kanisā. True, because those who go through cancer, that is their thought. ʻIkai ke toe ha tali ia. There is no cure. ʻIkai ke toe ha faitoʻo ia. There is no medicine. Ko e faitoʻo ia ʻoku ʻomai. The medicine that we are given. ʻOku toe mate e faʻahinga ia ai. And then many still die because of it. Some will live, some won't. Ka ko hono mahuʻinga e moʻui ko eni. But that is the value of this life. Ngata pē ʻia Sīsū Kalaisi. That only Jesus Christ, ʻA eni ko ē ʻoku ne hanga ʻo ikunaʻi ʻa e fili fakaʻosi ko mate. He who was able to overcome the final enemy that is death. Ko hono ʻuhinga, he ngata pē ʻetau sio he moʻui ko eni. Because sometimes our sight is only limited to this life. Ka ko e moʻui kahaʻu. But the life to come, ʻoku toe tāpuaki ange. There is more blessing. He ʻikai ke toe ʻi ai ha mamahi. There is no more pain. Hallelujah. ʻIkai ke toe ʻi ai ha lāunga. No more complaining. He ko e moʻui ia ʻoku koto tāpuaki. But that is a life that is truly blessed. Ko eni hoʻo moʻui. This is your life. Kapau ʻoku ʻi ai ha kaveinga te u ʻomai he ʻaho ni. There is any theme that I could bring. ʻOku pehē. It says, ko eni hoʻo moʻui ʻia Kalaisi. This is your life in Christ. Amen. Amen. Ko e ʻosi ʻemau lotu pongipongi, pongipongi Tokonaki. After our prayer morning yesterday, mau foki atu pea mo e hoa ki ʻapi. We returned with my wife home. Naʻa mou ʻiloʻi foki ko hotau tokoua Mōsese ko ia naʻe totonu ke ne toʻo he ʻaho ni. And you know that our brother Moses was planned to share with us today. Ko e malele ko ia naʻe teʻeki ke mahino kiate au ha folofola ia pe ko ha kaveinga ki he pongipongi. As we drove home, I wasn't certain yet of what scripture God wished for me to share. Kuo teʻeki ke ma aʻu ki he maama. And before we even reached the traffic light, ʻO pehē mai hoa kiate au. My wife said to me, Ko e folofola ni ʻoku ʻomai kiate au. This is the scripture that has been given to me. ʻIkai ke ne ʻilo ia ʻoku ou fiemaʻu ha folofola. She didn't know that I was awaiting on a scripture. Pea ʻoku ou ʻeke ange ki ai. And I asked her, Is this is a revelation or something else? Meʻa ni ko e fakahā eni? Yeah. Talamai ʻe he hoa kiate au, ʻIo. Ko e folofola. And my wife said, yes, this is a revelation. Sione vahe hono 10 pea ko e veesi hono 10. John chapter 10, verse 10. ʻOku ʻikai ke haʻu ʻa e kaihaʻa. For the enemy does not come. ʻOku ʻikai ke haʻu noaʻia e kaihaʻa. He does not come with no purpose. Fakamahinoʻi ia. That is what it's really saying. There is a reason why the enemy comes. Tō ia ʻi ho loto he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai e kaihaʻa ki ai. Put that in your heart. There is something that the enemy, the thief, is intending. ʻOua te ke hanga toʻotoʻo maʻamaʻa ʻa e kaihaʻa. Do not take it lightly who the thief is, or the enemy, or Satan. ʻOku ʻi ai e meʻa ia e kaihaʻa ʻoku haʻu ai kiate koe. There is something that the enemy wants and why he comes to you. Mahalo ʻoku ʻi ai ha koloa mahuʻinga ʻoku ne fiemaʻu. Maybe you have a valuable possession that he wants. Mahalo pē ko hoʻo moʻui lelei ʻoku ne fiemaʻu. Maybe it is your good health that he wants. ʻIkai ke u ʻilo, mahalo pē ko e faʻahinga māʻolunga ʻoku ke maʻu ʻi he tuʻunga fakaako. Maybe it is your academic success that he wants. He ko e haʻu ia e kaihaʻa ʻoku ne tāketiʻi pē ke maumauʻi ha meʻa. Because when the thief comes, his target is to destroy. Amen. Talamai heni ʻe Sīsū heni. And here Jesus tells us ʻOku ʻikai ke haʻu e kaihaʻa ia, that the thief comes only to steal, he ko e tangata kaihaʻa ia. Because he is a thief. Pea ke tāmateʻi, and to kill, pea ke fakaʻauha, and to destroy. Ka kuo u haʻu au. But I came. Kuo u haʻu au Sīsū. I, Jesus, came, ke mou maʻu ʻa e moʻui. That you may have life, pea ke mou maʻu ia ʻo lahi ʻaupito, and that you may have it abundantly. ʻO lahi ʻaupito fēfē? Abundantly how? Talamai, ʻo fonu mahuohua ki tuʻa. He says, and overflowing. ʻO ʻikai ke toe lava ke fua ʻa hono lahi. That you cannot measure how big it is. Amen. Amen. ʻO ʻikai ke toe lava ke lau ʻa e lahi ko ia. That you cannot count how many. Hallelujah. Praise God. Ka naʻe anga fēfē e lahi ko ia Sīsū? But how great is it really, Jesus? ʻE anga fēfē e lahi ko ia ʻo e meʻa ʻoku ke haʻu, ʻoku ke hanga fakaʻali mai kiate kimautolu? How is it that it can be in abundance, overflowing, immeasurable, Jesus? Ko e hā e founga ʻe malava ai kiate koe? What is the way in which it is possible for you Ko hono ʻuhinga te mau maʻu ia. So that we could receive it? Ko e ʻaho ia ko eni ʻoku tau ʻi ai. That is this day that we are in. Ko ʻene toetuʻu ia mei he mate. It is when he rose again. Ngāue vahe hono 2. Acts chapter 2. Veesi hono 23 ki he 24. Verse 23 to 24. And this Jesus delivered upon, according to the definitive plan and foreknowledge of God, you crucified and killed by the hands of lawless men. God raised him up, loosing the pangs of death, because it was not possible for him to be held by it. ʻA ia naʻe tukuange ʻe he ʻOtua ʻi heʻene fakakaukau poto mo ʻene muʻaki ʻilo, pea naʻa mou puke ʻa ia ʻa e nima angahala, ʻo tutuki ia ki he ʻakau ʻo tāmateʻi. 23. Pea veesi hono 24. ʻA ia kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻi he veteange ʻo e mamahi ʻo e mate, koeʻuhi naʻe ʻikai ʻaupito faʻa taʻofi ʻaki ia. Hallelujah. Sai, ko e hā eni ʻa e folofola ko eni kiate kitautolu? So what is this scripture to us? Ko e mālohi ʻo e ʻOtua naʻa ne hanga fokotuʻu ia mei he mate. It is the power of God that was able to resurrect Jesus from the dead. Amen. Amen. Pea ko e mālohi ko ia te ne lava fokotuʻu ha faʻahinga mahaki pe ko e hā ha faʻahinga meʻa ʻi he māmani ko eni ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. And it is that same power that can resurrect anybody from any sickness or disease in this life. Toe hoko atu e lave ʻa e tamaioʻeiki ko eni ko Paula eni hono fakaʻeke. And here is Paul who was being questioned. He taimi naʻe fetaulaki pea ne fakamatala ʻo aʻu ki he taimi naʻa na fetaulaki ai pea mo Sīsū. And he explained all up until the time that he met Jesus. ʻI he veesi 25 naʻa ne pehē ai. In verse 25 it said, ʻO fakamoʻoni ki he Saame ko e hiki ʻe Tēvita. He was witnessing or affirming the psalm that was written by David. ʻOku ou lea ʻa Tēvita kiate ia, naʻa ku mamata maʻu ki he ʻEiki ʻi hoku ʻao, he ʻoku ʻi hoku nima toʻomataʻu, ke ʻoua naʻa ueʻi au. For David says concerning him, "I saw the Lord always before me, for he is at my right hand, that I may not be shaken." Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Talamai heni, naʻe sio ko ē ʻa e tamaioʻeiki ko ē, naʻe muʻa pē ʻa e ʻOtua ia he taimi kotoa pē. He saw the Lord first and foremost always. Pea tau fakakaukau. Mahalo pē naʻa ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke tau sio ko ē, pea ʻikai ke vaivai ʻetau tui, pe ʻoku holo ʻetau ʻamanaki. And maybe what it is that we are looking at is causing our faith to limit itself. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau lava ke tau sio ki he ʻOtua ʻi muʻa. Because we cannot see God before us. ʻOku ʻikai ke lau pe ʻoku ʻi mui hē. Or is he behind us? Pe ʻoku ʻi he tafaʻaki. Or is he on the side? Mahalo ko ha konga pē ʻoku ke lava ke ke sio ki ai. Maybe there is only a part of him that you can see. Kae fakamoʻoni e tamaioʻeiki. But this man witnessed Ko ʻeku sio kotoa pē ki muʻa. that every time I look before me, ʻOku ʻi ai e ʻOtua ia. the Lord is there. Praise you, Jesus. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi hoku nima toʻomataʻu. And he is at my right hand. Ko e hā leva e meʻa naʻe hoko ki he tamaioʻeiki ko eni? And what happened to this man? Talamai ia. It says, ʻI heʻeku sio ʻoku ʻi muʻa maʻu ai pē ʻa e ʻEiki. And when I saw the Lord always before me, Heʻikai ha meʻa te ne ueʻi au. there is nothing that will cause me to be shaken. Hallelujah. Hallelujah. Veesi 26. Verse 26. Naʻa ku mamata maʻu pē ki hoku ʻEiki ʻi hoku ʻao. He ʻoku ʻi hoku nima toʻomataʻu ia ke ʻoua naʻa ueʻi au. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ne malava ke ne hanga ʻo ueʻi kitautolu? What is it that is able or has the capacity to shake us? Talamai naʻe ikuna ʻa Tēvita ʻi he tohi ʻa 2 Samiuela. In 2 Samuel, David was victorious in his battles. Talamai ʻosi ko ē naʻa ne hanga ʻo toe langa e fuʻu ʻākolo ke maluʻi. So after that, he built a great wall. He ko hono ʻuhinga he ko e poto ia naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ko ia naʻe sio ki ai ʻi muʻa ia. Because that was the wisdom that he was given by God, the God that he saw always before him. He naʻe ʻikai ke tokanga ia ki heʻene malu kiate ia. For he was not concerned about his own protection. Ka ko hono ʻuhinga ko ʻene tokanga ki he kakai naʻe nofo ʻi he ʻapi. But he was concerned for the people that were living within those walls. Ueʻi ia ʻe he ʻātakai ke ne fai ha meʻa. He was shaken by his surroundings to do something. Ko e meʻa pē ia naʻe ngāue ki ai. That is all he worked for. Ka ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fili ia. But because there was no ʻE luki mai kia Tēvita. No enemy Te ne lava ke ne hanga ʻo ikunaʻi ʻa Tēvita. that would even challenge David. Tuʻu taʻengāue pē. He stood immovable. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tau ngāuengofua ai. If there is something that has the ability to easily shake us, Ko e ʻEiki pē ia te ne toe langa koe. it is only the Lord who can rebuild. Kapau ʻoku vaivai ʻa e makatuʻu. If the foundation is weak, Ko e ʻEiki pē te ne toe lava. It is the Lord alone who is able. ʻO kapau ko e fāmili ʻoku vaivai. If the family is what is weak, ʻOku fiemaʻu pē ke foki ki he ʻEiki. then we need to return to the Lord. Kapau ʻe tau mai pē matangi ia pe ʻoku kamata ke selue. If the winds and the storm comes and our lives begin to sway, Husepāniti, uaifi. Husband and wife, Ko e foki pē ki he ʻEiki. Return to the Lord. Ko hono ʻuhinga ʻoku ueʻingofua ai. That is the reason why we are easily shaken. ʻOku fiemaʻu ia ke mālohi ke tau atu ʻa e ʻahiʻahi. Because you need to be strong in the Lord, so Ke tau atu ʻa e afā. when the trials and the storms hit you of this life, ʻOku mālohi. He ko hono ʻuhinga ko e mālohi ia naʻa ne fokotuʻu. You are strong. Hotau ʻEiki. For that is the power that rose or resurrected our Lord from the dead. Talamai naʻe tupulekina e mālohi he tamaioʻeiki ko eni ko Tēvita. Hallelujah. This is that power grew in David. ʻA e nofo pē ʻa Sihova ʻi muʻa ʻiate ia. And when the Lord is always before him, Falala pē mo tui pē. Trusting, believing ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e toʻo ʻene tokanga. that there is no, for a second would he take his focus from the Lord. Taimi naʻe tau ai, ʻalu atu mo e toko fiha, tauʻi e toko lau afe. At the time he went to battle, there were hundreds of thousands more. Ko e mālohi ʻa e ʻOtua naʻa ne fokotuʻu hotau ʻEiki mei Kalevale. Than David's army, but he was still able to conquer them. That is the same power. ʻIkai ha meʻa te ne ueʻi au. Nothing could shake him. Foʻi konga hono ua. The second part. And therefore my heart was glad, and my tongue rejoiced. Pea naʻe fiefia ʻa hoku loto. Ka ko e hā ko ā e meʻa ʻoku tau kei loto mamahi ai? Why is it that we are still disheartened? Kapau ʻoku tau kei loto mamahi, If we are still sorrowful, bring it to the Lord. Fefine, talamai ko e fefine ʻi he folofola. It says a woman from the Bible. Hingoa ko Hena. Her name was Hannah. Talamai ko e fefine naʻe fonu he loto mamahi. She was a woman filled with sorrow. Ka naʻe ʻikai ke ʻalu ia ʻo tala ki he kaungāʻapi. She didn't go and tell the neighbors. Naʻe ʻikai ke foki ia ki heʻene tamai, pe ko ʻene faʻē, pe ko hono fāmili. She didn't go back to her parents or to her family. Talamai naʻe haʻu ia ki he fale ʻo Sihova. She came to the house of the Lord. Amen. Amen. Talamai loto mamahi pē ʻa e fefine ko eni. It says she was drowning in her sorrow because of her lack of child. Talaange he husepāniti. The husband said to her, Ko e tala tuʻo fiha ke tuku hoʻo konā kovi kae fai pē. And the priest Eli said, "Why? I've told you so many times to not be drunk." Talaange fefine ko eni, ʻikai. The woman said, Hannah said, "No. ʻA hoku ʻeiki." Fakafetaʻi ko e faingaloto ʻo e uaifi ʻa e tali ki he husepāniti. Ka ʻikai ke ui ʻaki ha hingoa kehe husepāniti. Praise God that the wife, you know, spoke of words of high words. Ko Hena pē ia pea mo ʻIlai. ʻIkai ko tautolu ia. Hannah and Eli, not us. Neongo, talamai tuku e meʻa ko ena, ʻoku ʻikai ke ke fiu hono fai. He said, "Leave that. Are you not tired of crying?" ʻIkai ʻe hoku ʻeiki. She said, "No, my Lord. Ko ʻeku haʻu pē ko e lilingi hoku loto. I come here to pour out my heart ki he tokotaha te ne hanga tali to the one who can answer ʻa e meʻa ʻoku fou ai what it is that I'm going through." Lilingi hoku laumālie he ʻao ʻo Sihova. Pouring out my heart in the presence of God. He ko eni e feituʻu ʻoku ou ʻilo, ko e feituʻu totonu eni. Well, this is the right place, I know. ʻOua te ʻo lilingi ho loto mo toe lahi. Don't pour out our hearts in other places. ʻOmai ki he fale ʻo Sihova. They only increase the problem. Bring it to the house of God. For here is the power of God to set free. Ui ʻe ʻIlai. See, ko e fefine ko ē. Eli called her. Fefine ko ē ko e fefine lelei. You are a woman. A woman that is no good. Talamai, naʻa ne fai e palōmesi. And she made a promise, a covenant. Ke fakanounou, naʻe maʻu e foha, ʻene tama. She bore a child, a son. Pea naʻa ne fakahingoa ia ko e hā? And she named him who? Ko e kole kia Sihova, pea naʻe tokoniʻi ia. Is, "I cried to the Lord and he helped me." That is the meaning of Samuel. Hā e meʻa ʻoku ke kei kole ka ʻoku ʻikai ke tali he ʻEiki? Is there something that you continue to ask for and God has not yet answered? Talamai naʻe fou pea mo e feilaulau ai. He said she also went through sacrifice every day. Pea ko e lahi ange ko ē ʻene ʻalu ʻo fai feilaulau mo e tangi he fale ʻo Sihova. She did her sacrifice and cried in the house of God. Ko e mālohi ange ia luki mai e kiʻi finemotuʻa ko ē taha. The stronger the other woman who had children. Ko e meʻa ia, ko e konga ia ʻo e hala, ʻo e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. And that is part of the journey of this young woman. Kehekehe pē ia mo e hala. This is your life. Moʻui ʻa koe ʻi heʻene fokotuʻutuʻu kiate koe. Your particular and specific life. Ka ko hono ʻuhinga te tau ō tautolu ʻo fetaulaki ʻi he ngaahi ikuʻanga kehekehe kotoa pē. But because we will all have different endings. Ka ko e foʻi meʻa pē eni ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu kiate kimoutolu. But what I want to remind you is ko e ʻOtua tatau pē ko ē naʻa ne hanga fokotuʻu ia mei he mate. The same God who raised Jesus from the dead te ne fakafetaulaki ki he ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Is the same God that will meet all your needs. Amen? Amen. Tolu. Three. ʻE konga pē ko ē. Pea naʻe fiefia ai ʻa hoku ʻelelo. Fiefia. My tongue rejoiced. Tau ʻosi ʻilo kitautolu. Ko e tangata eni naʻa ne hanga fakahikihikiʻi ʻa e ʻOtua. We know that David was a man who always wanted to uplift God. Naʻa ne tā e haʻa pē ko hono ʻuhinga ke ongo mālie ki hono ʻOtua. He played the harp so that it would give glory and be a sweet sound to the Lord. Tā e lelei mo nolo meʻa ke fakahikihikiʻi ʻa e ʻOtua. Yeah. Amen? Amen. Ko e meʻa ia naʻa ne fai. This is what he did. Hiva ke fakalāngilangiʻi e ʻEiki. Sing to glorify God. Fēfē kimoutolu kau hiva ne ō mai? What about you? ʻOku mou hiva ke fakalāngilangiʻi e ʻEiki? Are you singing to worship God? Pe ʻoku mou hiva ko hono ʻuhinga ke fakalāngilangiʻi e tangata? Or are you singing to worship man? Kapau ʻoku mou hiva ke fakalāngilangiʻi e tangata. If you're singing to worship man, pau sai ke mou tangutu moutolu ʻi lalo hē. It's better off for you to take a seat. Kae ʻomai kau hiva ia ʻea mo meʻa. Ke tā ʻetau hū mo fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hei, ʻoku ʻikai ko e meʻa, ko e loto. It is the heart. Ko e loto ē naʻe maʻu ʻe Hena. It's the heart that Hannah had. Ko e loto ē naʻe maʻu ʻe Tēvita. The heart that David had. Pea ui ai, talamai, ko e tangata naʻe tulituli ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. And so he was called a man after God's own heart. Tatau ʻa hono loto pea mo e ʻOtua. That his heart was like God's. He ko hono ʻuhinga he ko e ʻOtua ē ʻoku ʻi muʻa pē. Because the Lord was always before him. ʻOku ou fakakaukau he taimi ʻe taha. I think to myself at times, ʻOku ʻi muʻa ai hē e ʻEiki. Why was the Lord, Naʻe fou ʻa Tēvita ia he ngaahi ʻahiʻahi lahi. David went through great tests and trials. Tuli ʻe Saula ke tāmateʻi. As Saul was hunting him to kill him many times. Pea u fakakaukau, wow. I thought to myself, Tā ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi muʻa ai e ʻEiki hē. But that is why the Lord is always before him. Pea ko e tangata ʻoku ne hanga fakahikihikiʻi ʻaki ʻa hono leʻo pea mo ʻene talēniti naʻa ne maʻu. Well, this is a man who would always lift up his voice and the talent that he had. He ko hono ʻuhinga ko e tauhi sipi lelei ʻoku ne taki e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko ia. Because it is the great shepherd that was leading this man's life. Naʻe ʻikai ke aʻu ia ki ha tuʻunga pea ne ʻalu ke pōlepole pea hikisia ʻene moʻui. He did not reach a point where he was boastful and full of pride in himself, that he would lift himself. Ke hiki ia. Kae tukuange ʻa e tauhi sipi lelei. And he would forsake or leave the good shepherd. Naʻa ne ʻilo ʻe ia. He knew ʻE aʻu ia ki he teleʻa ʻoku malu ʻaki ʻa e mate, ʻoku kei lava pē ke ʻaʻeva ai. That he will reach a valley where death would be strong. He ko e tauhi sipi lelei ia. But the good shepherd would see him through. ʻE ʻikai te ne hanga ia liʻaki koe ha tuliki ke ke mole ai. He will not leave him in any corner. ʻIkai ʻaupito. Forsaken. No. Te ne kei tauhi tataki pē koe. He will continue to lead him. Hiva ke fakalāngilangiʻi. Sing to glorify God. ʻOua ʻe fai e ngāue ko e ʻuhinga ke fakahikihiki e faifekau pe ko e hingoa ho siasi. Do not do the work just to uplift the church or the pastor. Fakahikihikiʻi e tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻeiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Do it to glorify the Lord, the King of Kings and the Lord of Lords. Fakafetaʻi ko e ngāue mo e malava meʻa ʻoku fai. Praise God for the work that we are able to do. Ka ʻoku ʻaʻana pē ʻa e ngeia mo e lāngilangi. But it is, all the glory is His alone. Ko e taimi niʻihi ʻoku hangē ʻoku tau fiefia kitautolu ke ʻave holo e ongoongo ʻoku ʻikai ke lelei. Many times we take pleasure in delivering, you know, a message that is not good. Ko e faʻahinga niʻihi ʻoku tulemohe ia ko e taimi ʻoku malangaʻi e folofola pea nau mohe nautolu. And some who, when the word of God is preached, they fall asleep. Ka ʻoua pē naʻa kiʻi mahea mai ha kiʻi foʻi talanoa ka meʻa, lelei mai. But until a little, you know, a negative story comes, they awaken. They listen. Hey. Naʻa nau ʻosi fanongo lōua pē naua foʻi talanoa tatau pē. Hey, they both listened to the same story. Talanoa tokotaha ko ē kae fanongo pē ia. Fanongo pē. The other one talked and this one listened. Pea ko ʻene aʻu mai pē ki he konga ko ē, ko ʻene foʻi hiki ʻana e tepi, naʻe ʻikai ke ʻasi e konga tatau. Te siʻi ange ai. Hū mai leva. Amen? Pea ʻoku hū mai leva he taimi ko ia ko ē, ʻai ko ē ke kau he foʻi talanoa. And when they come in at that time, they're now participating in the conversation. Lolotonga pē foʻi meʻa naʻe kamata pehē. And whilst the thing started, or the conversation started here, mo ne ʻilo ia ʻoku ʻikai ko e moʻoni e foʻi talanoa he naʻe fanongo mo ia ki ai. And they knew it wasn't truthful 'cause they heard it also. Hū leva he taimi ko ia. They then participate. Sai. Naʻa kiʻi afe hake naua hē kae tuku e foʻi meʻa ʻi loto ko ē. And then they continue over here and leave the actual issue here. ʻAlu e fakafekiki ʻene, pe ko hai naʻa ne ʻiloʻi moʻoni e foʻi talanoa. Hey. And then they go back and forth trying to understand who had the right story. Amen? Think about the devil. ʻOku ʻosi ko ē ki hē mahalo kuo manga 20 ia hē. You know, when they come over here, they've already taken 20 steps. Ka ʻoku ʻalu atu e tokotaha naʻe fai kau lolotonga maʻu lotu atu ia. And the person who came, who was part of the story, was at church. Tokangaʻi ʻa Sētane. Yeah, beware of Satan. Pea mo hono mālohi ke ne hanga ʻo ueʻi e fakakaukau ʻa e tangata. And the power he has to alter the thoughts of man. Pea tau toki mālōlō ai, pea tau haʻu e ʻatamai lelei. And we then rest, and then our sound mind comes back, and we say, "Oh, Jesus, I love my brother and my sister." Fiu hono tufi e tangai pilo ia mo e meʻa kuo ʻosi e vavae ia. ʻE maʻu mai pē vae ua. ʻE ʻi ai e siʻi ngaahi foʻi vavae ʻe niʻihi kuo nau puna atu kinautolu heni. Ka ʻoku ou haʻu au ke mou maʻu e mālohi. But I come so that you may have power, ke mou maʻu ʻo lahi ʻaupito, ʻaupito. And have life in abundance. Oh, hallelujah. Konga fakaʻosi. We've come to the last part. Pea ʻe mālōlō foki ʻa hoku sino. Yeah. ʻI he ʻamanaki lelei. My flesh will also will dwell in hope. ʻAmanaki lelei kia hai? Hope in who? ʻAmanaki lelei kia Sihova. Hope in Jesus. Nama, ko e ʻamanaki lelei kia Sihova ʻoku ʻi ai e fakamoʻui. Brother Nama, hope is in Jesus. Mōsese, Sālote, ko e ʻamanaki lelei. Brother Moses, Sister Salote. Ko Sihova. Hope is in Jesus. ʻOku ʻi ai e tali. He has the answer. ʻAmanaki lelei kia Sihova. In Jesus. ʻOua ʻe falala ki he kau faitoʻo. Do not rely kau pe ko ha faʻahinga meʻa. On herbal medicines or whatever it is. ʻAve kia Sihova e fiemaʻu. Give your need to Jehovah. He ko ia naʻa ne ngaohi koe. For he is the one who created you. ʻOua te ke toe hanga fakalahi e palopalema ʻi hoʻo moʻui. Do not add problems to your life. Ko eni hoʻo moʻui ʻia Kalaisi. This is your life in Christ. ʻOku ʻikai ko hoʻo moʻui ʻa koe ʻi māmani. It is not your life in the world. Ko e moʻui ʻa koe ʻoku ou talanoa ki ai, ko e moʻui ʻia Kalaisi. The life that I speak about is a life in Christ. Pea ʻoku totonu ke ʻave ʻetau moʻui ki ai, ko ia ʻoku ne ʻiloʻi. And we should give our lives to him. He alone knows. Ko ia ʻoku ʻi ai e mālohi ko ia ke faliliu kitautolu. He is the one who has the power to change our situation and heal us and free us. This is who he is. Lolotonga ʻunuʻunu mai kau hiva. Whilst the worship team move forward, Tīkoni, fakamolemole. I ask the deacons to come forward. Pea ko e mālohi eni ʻo Kalaisi. And this is the power of Christ. Ko e mālohi eni ʻo Kalaisi kia tautolu. Sione vahe 10 veesi hono 18. John chapter 10, verse 18. Te u kamata lau mei he veesi hono 17. I'll read from verse 17. Ko e mālohi ʻo e ʻOtua naʻa ku lave ki ai he ngaahi poini ʻe tolu ko ē. As I spoke about the power of God in these three points. ʻI he moʻui ʻa Tēvita. In the life of David. Ko e mālohi eni ʻo Kalaisi. And here is the power of Christ. ʻO ʻene toetuʻu. Of his resurrection. ʻAmanaki ke tau maʻu fakataha ia. That we are about to partake in. Ko ia ʻoku ʻofa ai ʻeku Tamai kiate au. For this reason the Father loves me. Ko e meʻa ʻi heʻeku tuku hifo ʻeku moʻui. Because I lay down my life. Kau toe toʻo ia. That I may take it up again. ʻOku ʻikai ke toʻo ia ʻe ha taha ʻiate au. No one takes it from me. Ka ʻoku ou tuku hifo ia ʻe au pē. But I lay it down of my own accord. ʻOku ou mafai ke tuku hifo ia. I have authority to lay it down. Pea ʻoku ou mafai ke toe toʻo hake. And I have authority to take it up again. Ko e fekau ni. This charge Kuo u maʻu mei heʻeku Tamai. I have received from my Father. Ko ʻene lea ia kiate kitautolu he ʻaho ko eni. That is his words to us, Church of God. Unstoppable Church. Unstoppable Church, Siasi ʻo Malava. Kuo ne tuku hifo ʻe ia. He has laid himself down. Ko hono loto pē ia ʻoʻona. Of his own accord. Pea ne toe toʻo hake pē ia. And he was able to take it up again. Fokotuʻu ia mei he mate. He has been resurrected from dead. Ko hono loto pē mo ia. That again was his own accord. Fēfē nai taua ia ʻaho ni? What about us today? Talanoa pē ʻEiki he loto. The Lord is speaking about the heart. ʻIkai ke u tokanga au ki hoʻo fakakaukau pe ko e hā e meʻa. I'm not concerned about what it is you are thinking. ʻOku ou talanoa pē ki ho loto. But I'm speaking directly to your heart. ʻE lava pē ke tau lea ka ʻoku kehe hotau loto. We are able to speak many things, but our hearts could be set on something else. Vē ke mou angalelei ʻo meʻa ki ʻolunga. Please rise to your feet. Lolotonga hiva kau hiva, hiva ko eni. Whilst the singers sing this song, Kuikui pē. Please close your eyes. Kapau, ʻo ia, kātaki, ʻā pē ko ena kātaki tufa ʻetau sākalamēniti. Stay, keep your eyes open while we deliver or pass out the communion. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above Above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, he lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Sing crucified. Crucified, laid behind a stone, he lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me, and thought of me above all. Kapau pē te ke ʻoatu ʻa e ipu pea mo e mā ki ha If you have not yet received the cup and the bread, please raise your hand so we can bring one to you. ʻIo, mahalo maʻu kotoa pē. I believe we all have received our bread and cup. Kapau pē te ke ʻilo ko e fakaava ki he meʻa ko eni, ʻeke ange pē ki he tokotaha ko ena tafaʻaki, mahalo pē ʻoku ne ʻilo. Two. Te u hanga atu Fatai ke ne lotu, ko hono ʻuhinga ko e I'll ask Brother Latu Fatai to pray. Nau toki maʻu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko homau ʻOtua. Ko koe naʻa ke foaki koeʻuhi ko kimautolu ko e ʻaho ko eni, ʻOtua. Mau hanga atu kiate koe, ʻOtua, mau kole ki he ʻAfiona ʻa hoʻo mēsi kiate kimautolu, Tamai. Mau ʻilo, ʻOtua, naʻe ʻikai tonu ʻemau laka mo ʻemau fakafōtunga ki he ʻAfiona. Naʻe ʻikai tonu ʻemau moʻui ke taau ke mau maʻu e faingamālie ʻo e ʻaho ko eni. ʻE fakafetaʻi muʻa ʻEiki ko e feilaulau kuo ke fai maʻa kimautolu, ʻOtua. Hounga ʻi homau loto ke mau hanga atu kiate koe ke hanga muʻa tāpuekina pea fakatapui e mā ko e uaine. Ke fakataipe e sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona ke mau moʻui he ʻaho ko eni, ʻOtua. ʻEiki, tāpuekina mai ʻa kimautolu he efiafi ko eni, ʻOtua. Ka mau ka maʻu ia, ʻOtua, pea tuku ke hoko ia, ʻOtua, ko e fakamoʻui kiate kimautolu, ʻOtua, he ʻaho ko eni, ʻOtua. Pea ke langilangiʻia pē ho huafa ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, tau maʻu fakataha kotoa ia. Sio, paasi pē ki he tafaʻaki ke ʻalu atu e kau tīkoni ʻo tānaki ia. Oh, crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall ʻoatu e faingamālie ko eni. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha lotu he. I give you this invitation if you would like prayer. Fiemaʻu makehe. A specific need. ʻOku ʻoatu e faingamālie ko eni ke I give you this opportunity ʻIkai ke tau fuoloa. to come forward and we will pray for you. We will not be long. Kuo ne ʻosi hanga ia ʻo fai hotau fakatauʻatāina. He has already freed us. He is He is alive risen. again. ʻOku moʻui ia. Hallelujah. Yes. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all kingdoms, above all thrones, Yes, Lord. above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, to measure what you're worth. Crucified, crucified, laid behind a stone. He lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall. You took the fall. And you thought of me. You thought of me. Above, above all. Crucified, yeah. Crucified, laid behind a stone. And he lived to die. He lived to die. Rejected. Rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall. Thought of me. And thought of me above all. Crucified, laid behind a stone. He lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Like a rose trampled on the ground. You took the fall. You took the fall and thought of me above all. your name. We lift your name higher and higher again. We lift your name. We lift your name higher and higher. We lift your name higher and higher. We lift your name higher and higher again. Maʻuhiki koe, maʻuhiki koe, ʻe māʻolunga taha, maʻuhiki koe, ʻe māʻolunga taha, maʻuhiki koe, ʻe māʻolunga taha pē. ʻE māʻolunga, yeah. Maʻuhiki koe, ʻe māʻolunga taha, maʻuhiki koe, ʻe māʻolunga taha, maʻuhiki koe, ʻe māʻolunga taha pē. ʻIkai ha taha, ʻikai ha taha tatau mo koe, ʻikai ha taha tatau mo koe, ʻikai ha taha tatau mo koe, Sīsū. ʻIkai ha toe taha. ʻIkai ha toe taha. Sīsū. Sīsū. ʻIkai ha toe taha. ʻIkai ha toe taha. ʻIkai ha toe taha. Sīsū. Ko e lotu ia ʻoku mau ʻoatu he houa ko eni. That is our prayer that we give to you. ʻOku ʻikai ha toe taha. That there is no one like you. Ko e ʻuhinga ko e ʻaho ko eni. Because of this day, Ko e tokotaha ko ia. You are that person. Ko Sīsū Kalaisi. You are the one, Jesus Christ. Naʻe ʻuhinga hoʻo haʻu he ʻaho ko eni. The reason why you came this day, Ke mau maʻu ai ʻa e moʻui. That we would have life. ʻEiki, kuo mau ikuna. Lord, we are victorious. ʻIkai ke ʻi ai ha konga ʻo e tēvolo ke ne hanga ʻo tuʻu hifo kimautolu. There is no part of the devil, Lord God, to put down Mo lohiakiʻi kimautolu. Or to deceive us. He kuo mau ikuna, kuo ke tau e tau lelei. For we are victorious. Yes, Lord. Pea ʻoku mau fakamoʻoni ki ai homau laumālie. And we witness it in our hearts. Ke mau moʻui ʻi he fonu mo e taulōfuʻu. That we will live in abundance ʻA e ʻofa mo e fiefia of the love and joy, O Lord God, ʻoku mahulu atu ha toe fiefia ʻi he māmani ko eni. That cannot be compared in this earth. Mau fakamālō ai kiate koe, ʻEiki. Give you thanks. Tuku ke ʻaʻau e ngeia mo e lāngilangi mo e fakaʻapaʻapa. We give you all the glory and the honor. He totonu pē ia ke ʻaʻau tokotaha pē. For it is deserving, O Lord God, to be all yours. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. In the wonderful name of Jesus Christ, our Savior. Amen and amen. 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 Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. May God bless you all. Thank you. Young adults or young adults, women, can we please get together for our Mother's Day plans? Youth committee meeting upstairs. In the Sunday school room, please. Youth committee meeting upstairs. You sing ʻOku, ʻoku, ʻoku ʻofa, ʻofa mai, mai ia, ia ki he tangata, ki he tangata kotoa pē naʻe haʻi ʻe Sētane, hangē tofu ko koe, ʻio ke ke hao ai koe mei he mate. ʻOku, ʻoku, ʻoku ʻofa, ʻofa mai, mai ia, ia ki he tangata, ki he tangata kotoa pē naʻe haʻi ʻe Sētane, hangē tofu ko koe, ʻio ke ke hao ai koe mei he mate. ʻOku, ʻoku, ʻoku ʻofa, ʻofa mai, mai ia. Come on, ladies, you sing it. Ki he tangata kotoa pē naʻe haʻi ʻe Sētane, Hangē tofu ko koe ia ke ke hao ai koe mei he mate. Jesus.